Ragam cara dibaen sibolis i laho mangago jolma i. Alai ndang dipasombu Debata na masa i sahat tu ujungna. Ai parasi roha Ibana. Alani i diparbagabaga laho paluahon jolma i sian dosa. Tabege ma liturgi patoluhon. Anggo ninna rohanta nian, pintor diuhum Debata ma jolma i saleleng ni lelengna, ala nunga mardosa. Alai ndang songon i sangkap ni rohana, ai so tardodo holong dohot asi ni rohana i. Dilehon do tingki i parasian laho paubahon roha. Songon sintong na mangolu do ahu, ninna Jahowa. Dung so lomo do rohangku mida hamandian ni parjahat, na lomo do rohangku mida haposangon ni parjahat i, manihot darana, asa mangolu ibana. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarima jala paso, godang, ndang dibaen tu hita na hombar tu angka na so dosanta, jala ndang dihaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu Ahu tu hamuna, ninna Jahowa. Pintuaran dosamuna songon ari, nunga rap tangkas do bahenonku songon hita. Nangke rara songon ari, hampa gabe songon haporseaon. Songon on do hata ni Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalusion songon ombun jala songon ombun na ro angka dosa. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai ho do Sipalua ahu. Amin. Ai songon on do holong ni roha mida di portibi on, pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na hot ro di saleleng ni lelengna di Ibana. Amin. Molo tongtong do hita mangolu di bagasan hata ni Debata, pos ma rohanta. Sai na dongananna do, sai na donganan ni Debata do hita, laho mangalo hahisapon, laho mangalo hisap-hisap ni daging dohot maninggalhon dosanta. Antong, rap ma hita manjangkon Sipalua i. Paungkap ma rohanta, asa bobot raja i di rohanta. Lam marsihohot ma hita. Mangkuhut dohot mangulahon hatana. Jala dapotan tupa ma hita di harorona i. Amen.